Ngaia. Ko na moan amwarake ikai te kauteang teutana, bwa are korakora te kabuebue. Ti a bwakantaai ngkai, ti a manga amwarake tawanou. Bwakantaai tawanou. Bwa moa te amwarake, te Tabati. N te mwakuri, nakon au timeline ni mwakuri bwa are e a nako teuaei. Ao kam tabe. Akea ngkoe ae mwin ngkoe n karaoa kanam, nam, bwa ni mwakuri, tia, mwaamwam, ai bon kangai. 9 months. Manga makai. Go back. A manga toki Kiribati. Ua tabo. E matau teutana tabo. Ngkanne aron ara tabo ae na. Na, ngkai. I eta. Ara wata kan tana. Ni basa. Ni basa. Tana sam. E a wani bora tana. Ara tabo. Ti mena i eta. tabo aei. Uringa te mwakuri, maraki te matu, te mwakuri. Ae tangiran te kan mwakuri. Tangiran te mwakuri i New Zealand. Ko na aio. Ko na kitana am utu. Ko na turuturung ngkoe, ko na kamwaaka ana moti ngkoe. Ko na waaki ngkoe. Ai bon am auti ningabong, am auti ningabong, am auti. Ke te taon ngkanne te nako, ke te bobwai, tain te bobwai, manga akea naba, manga te auti naba. Tao, n taku moa ngkoe. Kanoan am bong. Ti a bane ni mamauri n tekeraoi. Ao tibwangara aika kakaokoro nako. Ao mairouia ataei ni karokoa aika te nang tibwanga aika ti bane ni mena i nanona. Te reirei. Karokoa te mwakuri. Te nakoa n aro. Te iriati, n ai aron aikai. Ao a bati riki. Ao kakamwakurin te aomata, n te aonnaba teuana, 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 kakamwakuri. Tabo moa.